Engka to nengka Nabitta okko ilaleng masigi'e mabbicara sibawa sahaba'e, tappa engka oni ettu. Battona tappa engka taccipi rekeng. Saking semangatnya sahabat, dega mennu. Tapi Nabitta nengkalinga iyaro. Purai nang ero maccarama Nabitta, napoda manengngi sahabat e makkeda, "Makkukkuewe to pada massu maneng majjenne." Jaji dega misseng niga mettu. Ya po idi nappai mabbau to sijello-jello na. Iya kapang mettu se, tania tu. Aja muka jello-jello. Maderri si jagguru tauwe patu gara-gara tu. Tadi takkaburu. Macai jello. Nah, jadi ini makanya itu wettu, Pak. Tambahami. Ka biasa menemmuki kapang mettu to. Itu wettu tellung rupa. Engka ettu moni. Nigi-nigi mettu nemmoni batal. Magi-magi oninna. Yang penting moni. Tissa maneng moninna tu e. Yako bacana pakkacapingnge, ya, engka makkeda caus. Engka to makkeda los. Terus engka to ettu tu de noni, tapi mabbau. Batal. Ya? Iya tasedding engka makkeda engka sedding mabbau batal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Sadaqallahul azim. Yang terhormat Bapak Camat Mattiro Bulu, yang kami hormati Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, yang kami hormati Bapak Kapolsek, yang kami hormati Bapak Kepala Desa, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, serta hadirin wal hadirat yang engkae namasei Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tasukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala nakarena pammasena, engka mani mokkisi pada nawareang umuru malampe, nappetotoresiki hadiri ri onrong mabbarakkae, de leng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Mudah-mudahan to pada mala bokong na to makkacio okko Nabitta, mammagi-magi na to pada salama lino akhira, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta maneng, engka itu ilolongengngi syafaatna ale malebbina Nabitta ri sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Jamaah maulid engkae namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narampai ale malebbina Nabitta makkada, "Man ahya sunnati," nanigi-nigi to patuoi sunnahku, gau-gauna kedo-kedona massu'naro, "faqad ahabbani," sitongeng-tongenna napujika tu. "Wa man ahabbani," nike nigi-nigi pojika naseng Nabitta, "kana ma'i fil jannah," sibawaka tama ri suruga pammasena. Nah, sekarang yang menjadi persoalan, iyaro tanra-tanranna mappojiki lao ri Nabitta, ipatuwoi sunnahna. Warenni seddi contoh makkada, iyaro ko engka tau napoji siddi tau, biasa itu marewe narampe. De napaja nacurita. Iya ko engka seddi tau maladde napoji bekkuna, de napaja nacurita tauwe. Makkeda engka bekkuku ko boleh makko modele'na. Iya ko engka janda, ya, turi rampe duda, nah, itu perlu dipertanyakan. Biasa ada cinta di situ. Ah, ka cocok memmo itu. Janda itu memang jatah untuk duda. Ya. Sekarang kita ini tanra-tanranna makkeda mappojiki ko Nabitta, kira-kira kasiaga rampe Nabitta. Maka iya mancaji boko lao ri idi maneng, insya Allah. Iyanaritu, iya ko yaseng alewe mappoji ko Nabitta, de namelo tella salawatna ko ale malebbi'na Nabitta. Saya sampaikan kepada kita semua tabe, namo iyami bawang tapoleang lisu matu e. Aga iyaro targetkangngi salawa'e minimal bekka 100 esso siwenni. Ada anakta, sampaikan supaya dia terbiasa baca salawat. Aga barakka'na salawa'e? Iyako meloki rasakangngi barakka'na salawa'e, usahakan istiqamah dan ikhlas melakukan. Pokokna yarengngi wettu massalawa minimal bekka 100. Na sedangkan cicemmi massalawa okko Nabitta, makkedai ale malebbi'na Nabitta, "Man shalla alayya," nigi-nigi massalawa lao ria ciceng, "sallallahu asyran," isalawakiwi ri Puang Allah Ta'ala bekka 10. "Wa man shalla alayya asyran," na nigi-nigi tau massalawa lao ria bekka 10 naseng Nabitta, "sallallahu mi'a," isalawakiwi ri Puang Allah Ta'ala bekka 100. Jadi ko yulle massalawa bekka 100, nasalawakiki Puang Allah Ta'ala bekka 1000. Begitu hebatnya salawat, tabe. Ale malebbina tu Puang Allah Ta'ala jolo pertama kali massalawa okko Nabitta sibawa malaika'e. Inatu narampil na Korangnge makkeda, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala nennia malaika'na massalawa lao ri Nabitta. Jadi Nabi, Puang Allah Ta'ala jolo sibawa malaika'na massalawa, nappa napparentangngi lao ri sininna atanna. Iyatoro atanna, tabe, de'tona iya manenna tu atanna Puang Allah Ta'ala nasuro massalawa. Namo selleng. Iye, nigami pale? Selleng mateppe'emi naobbi Puang Allah Ta'ala massalawa. Buktinya, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," hai sininna to mateppe'e, "sallu," assalawa ko lao ri Nabitta. Jaji namo selleng ko de'na mateppe, marejjing nabaca salawa'e, terus terang. Iya. Nasaba itu yasengnge agama, ibadah itu, ina tania teppe marejjing. Orenni contoh, Pak. Perintah puasa, iya natania teppe de nacoco. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Hai sininna to mateppe'e, wajika ko mennang mappuasa. Jadi namo puasa itu, namo selleng ko de namateppe, tidak terpanggil dalam ayat ini untuk melakukan puasa. Satu. Yang kedua, majjuma. Pada mate juma itu, namo selleng ko de namateppe, de nayobbi okko Puang Allah Ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu, ai sininna to mateppe'e, idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah. Yako yangobbirenni sempajang Juma'e, fas'au ila dzikrillah, agatti-gatti no lisu maringerang di Puang Allah Ta'ala, wazarul bai', salai balu-balumu. Biasa engka makkeda, "Iko makke itu, Ustaz, Pabbalu-balu e mi yobbi lo majjuma. Pa makkeda Puang Allah Ta'ala, salai balu-balumu. De nayobbi paggalungnge, de nayobbi paddare'e, de nayobbi pakkantoro'e. Namakkedami Puang Allah Ta'ala, "Wa dzarul bai'," salai balu-balumu. Ah, ini perlu jelaskan ini. Magi nakkeda Puang Allah Ta'ala salai balu-balumu, nasaba degaga pasibu'i tauwe ko tana Mekka biasa, bakka lettu makkukuewe, kecuali abbalu-balukeng. Jadi, makkeda kesimpulanna patafsirewe, sininna jama-jamang mappasibu'e untuk kepentingan dunia, iyana labattauwe mangubbirni Juma'e, salaini jama-jamatta. Nah, tabe saya tambahkan sedikit terkait dengan sholat Jumat. Iya wattunna Nabitta cicemi tebbang. Nasaba perkembangan, pena lo, pena sibu'i tauwe, nanti pada masa Utsman genne'i kedua tebbang. Nasaba mage engka jolo bappa paringerra bettuanna makkeda, "He, Juma itu." Massedia-sediani tauwe. Nappa menre pakai aga senna pabbangnge kedua, menre dipakkatobba itu. Nah, sedikit juga tambahan. Iyaro ko tollo majjuma, Bapak Ibu yang hadir, tabe orane makkunrai wedding lo majjuma. Iya ko engka makkunrai lo majjuma, nacciori katobbae, nacciori sempajangnge, dena naparellu massempajang loro. Gugur duhurnya. Ustaz, asa sunna mi Jumae? Tabe, tania Jumae sunna ri sesena makkunrai. Laona majjuma, lao. Sunna i lao. Laona mi sunna. Tapi ko laoi majjuma, nassempajang, naikuti pakkatobbae, na detto naccurita, maka dia gugur duhurnya. Makkotoro di buranewe, maderri to engka masigi makkatobbae tauwe. Saliwengngi monro maccurita. Ai, tabe, dega talolongeng, pa lebbi ko de talo majjuma. Iye. Makanya di makkunrai, ko pole majjuma lakketta, tatanai-tanaiwi, niga makkatobba ambo'na. Ah, iya mo atu. Kede niga sero pole massebe biccu ero taunnaro. Kedaga pole nabaca-baca, nasa turi mo atu maccenne-cenne. Aga iyaro nasa turi mo atu. Ai, maccurita iye. Ina digani saccurita ko pole majjuma, iya ko de naccurita matinroi. Tekkoni tu. Nah, saya ingin tegaskan di sini, Bapak yang hadir, tabe. Iya ko menreni pakkatobbae, saya ingat sekali itu dulu. Wingerrang ero sekitar kira-kira 10 tahun yang lalu. Iya ko tollo makkatobba, sebelumna to menre pakkatobbae, iyaro pabbangnge gilingi jolo loko jamaae, to? Nabaca makkeda, "Fa iza sa'idal khatibu ala mimbari," narekko menreni pakkatobbae ri mimbara'e, "fala yatakallam minkum," aja naki nengka maccurita. "Wa may yatakallam faqad laga," nigi-nigi maccurita, majeppu maggau'i sia-sia, "wa man laga fala jum'ata lahu," na nigi-nigi maccurita maggau sia-sia, de nassa jumana yessuiwi. Nappa giling menre dipakkatobba, iya wita ro auke teddenni. Degaga ni ro, Pak. Lennye'ni ero. Jadi maderri engka tau menre dipakkatobbae, maccara mate monri. Tabe, iya nenre pakkatobbae taccurita, dega juma talolongeng. Apalagi ko saliwekki monro. Iyami nawedding to monro saliweng ko de siseng naga yonroi laleng, cocok. Namaderri mega lobbang, saliweng monro maccurita mappelo. La ilaha illallah. Dega juma talolongeng, Pak. Upakalembai haddese'na Nabitta iye. Makanya ko iya makkatobba, jarang saya tidak baca hadis ini. Ko iya makkatobba, nasaba dini gaga ero rampe ero makkero. Iye, engka to maderri masigi, Bapak sekalian, to menre na makkatobba, mappasilolongengi dui bendaharae. Pajaini. Saya minta maaf ini. Iye, kalau sudah khatib di mimbar, de naga wedding aktivitas, Pak. Malah kanja'na itu gaga itu, sebelumna menre pakkatobbai, palari memang ro cilengangnge, matanra mato itu ko massumbang. Natajeng. Iye. Engka tau-tau iya ko micca metete massumbang, kalamana nalapa matanna. Ini sengngi mellalo celengangnge, millo doangi. Oh, lo, lo. Sekali nalaba celengan, alhamdulillah. Salama si. Ini saya ingatkan nih. Jadi, iya ko melo mettoki lo majjuma, usahakan aja taccurita. Ustaz, pekkoni ko to matinro, benneng engka lalenna pitte-pitte, lebbi ko matinroki, ne ko maccuritaki. To? Tapi iya ko matinroki, tabe. Iya ko to matinro narapa manemmui dua poncingnge, tisemeseng poncing. To? Iyaro seppi ori e. Kalengi to ori, lengi poncing. Engka tu pallawangenna sebbo e. Iya riaseng poncing, iya ko engka tau menre pakkatobbae, terus matinro, narapa manemmui poncinna, tidak batal wudu. Tapi iya ko matinro nattitti, siddimi poncinna tadang, tarakka poncingnge siddi, assuki majjenne. Kenapa? Dikhawatirkan jangan sampai keluar angin. Silakan buka fikih. Itu. Jadi, idi ibu-ibu e, tapodangngi ambo anakta, tamamuki gaji masigi ko majjuma tauwe. Itu. Ini penting. Ya. Nah, sekarang hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, toli sudah kira ko persoalan nangi makkeda, terkait dengan salawat. Ya. Engka siagaki massalawa ri lalenna tassesso siwennie. Diusahakan itu. Yala isara tudang-tudangi massalawa. Nah, itu massalawa luar biasa hikmahna, barakkana. Anda akan rasakan. Bahkan idi paggalungnge. Eto? Idi paggalungnge, tabe, saya minta maaf ini. Iya ko to melo mappano bine, ya, ko weddingngi massempajang sunnaki jolo. Ya, massempajang sunnaki jolo, massempajang sunna hajat atau sholat sunnah biasa. Dua rakamo, purai matu ero to melo doang. Eh, Puang, narapisi wettunna kasi e, meloka mattaneng e. Iya mattaneng, Puang, idi pakke wassele. Iyaro, apa tania tu dipaggalungngi, Pak. Aja lalo gaga tu mattuangi alena maggalung. Iye. Mak menteri toji engka paggalung takkalupa. Itanaiwi ko bali galunna sabai kanja pasena seddi to gacco ka riolo ndi okke, riolo pa na riolo. Ko paggalung ko de pagaccauka. Wah, takkalupa ko tu sapo. Itu. Magi na ditu makkeda pammasena Puang Allah Taala. Iye. Namasa gitu bos kala bennengngi di paggalungnge melo mainga, namo aseta mi bawang tita wedding tokki mainga. Kutaniki gare paggalungnge, niga na paggalung mita asena mabbua? Degaga tu. Niga na? Detto ga pinre limanna. Niga na paggalung mita asena mabbua? Degaga. Buana mi asena nita. Itu? Iya, jiko massui ko ele ina sawi mabbuani aseku, aga bettuanna ro? Napatinro-tinroki Puang Allah Taala, napabbua aseta. Napaistirahatki Puang Allah Taala, napabbua aseta munri. Masa tidak mau sadar dengan ini? Makanya degaga cau itu, iya kongka melo pagau, koki Puang Allah Taala marillau. De'ga lengnge. Makkotoro matu ko melo siki mappasangki. Idi napammulaiwi. Jadi ko purani nangnge assempajangeng to melo doang, idi pammulaiwi ko to me mattaneng. Gitu? Sebelumna no pattana gajie, idi jo pammulaiwi. Ibacani makkedaga. Ibacani jo salawa'e. Napa makkedaki, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, degaga pakkajaja, baik pole ri langi'e, nennia pole ri tanae, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala. Pammulaini, purani pammulai matu, nappaki gora, podangi pattana gajie, "Bismillah." Namotu de nassempajang ma bismillah to? Apa igoraiwi? Kan begitu. Insya Allah. Aneka tingerrangi. Iya ko baja sangadi taduppe aseta, tingerrangi sekke'e. Tingerrangi Baznas. Kan begitu. Nah, iya tu, Pak, maderri mega makkutana, engka sibawakku anggotaku yaseng Abdal. Abdal, paggalung. Ternyata Ambo Dalle asenna. Iyaro Ambo Dalle, engka manengngi paggalungnge lo makkutana ko alena, makkeda, "Aga tagorengngi di galutta Ambo Dalle, wi manre muna sebbalawi ma, iye di melo ji cappu e." Makkeda Ambo Dalle, "De' to kau baca-baca." Kada, "Ai, engka mugora-gorai naseng galutta." Makkeda, "Iyami ro bawang iya naseng, warengngi hakku Puang Allah Ta'ala, hakna Puang Allah Ta'ala, nariang matokka hakku Puang Allah Ta'ala." Makkeda, "Aga iyaseng?" Makkeda, "Sekke." Sekke'na nala sara. Engka to paggalung taneka iya pole daerah Pancalotang. Kede sas aga baca-baca na dinanre balawoe. Anakku i podangngi puanna balawo. Makkeda ro paggalungnge, "Niga puanna balawoe?" Makkeda, "Ka siaga memang je puang." Nakkeda ciddi nakku, "Iya matu tu puanna balawo, iya matu puanna tauwe." Ciddimi Puang Allah Ta'ala. Kede masuk tau sas, anakku biasa mo tapassu sekke'na. Makkeda manero paggalungnge, "Aya sekke." Ako i, lo massikola mala jiji. Tegaga. Itu. Ini tabe, ini yang jarang lakukan ini. Ya sikanja'ne di paggalungnge tu, aja tapalisi jolo gabata sebelum tapassu sekke'na, passara memang ni sekke'na ko galungnge. Na detto je tu nillo manengngi Puang Allah Ta'ala. Mala iya ko engka tau duppa lima karung, makkeda agamata aja numpassui ko tagganna. Ko lima karung mi. Lebbi pi pitu karung, lebbi pi 700 kilo. Bersih. Contoh, 10 karung. Karung to makkeda 1000 kilo to, berarti 1 ton. 1 ton. Iya ko nalai weledeng, weledeng ipake 50 mi kilo nillau Puang Allah Ta'ala, 5 mi perseng. Jadi ko 1000 kilo, 50 mi kilo nillau Puang Allah Ta'ala, siaga pi monro? 950 kilo. Allah. Magi pa na makutu te pasu sekkena. Akad dika. Itu. Pekkoni ko welangi ipake. Iya ko welangi mammessang ipake, 10 persen massu. Iya ko 10 karung massu isi karung. Siaga pi monro? Aserapi karung. Iya ko meloki mappasu sekke, aja mutangngai mabbereangnge. Iya ro monro e tatangnga. Marejjing memang, Pak, tuli ro tangnga melo massu na sela makkeda benena, menga-menga ko ambo'na. Sitengnga karung itu siddi pasa itu. Marejjing memang. Makanya ada pengalaman Pak Galu, punna Galu, Pak. Engka tau pura maccurita, wattero siaga galunna, 460 hetto. Maccuritai. Makkeda, "Iya Ustaz, iya ko mattelponni paggalukku, makkeda Pung Aji, purani sangki, mupoda memenni, passu menni sekkena aja mupitangnga." Iya. Magi naseng mupodangngi paggalukku makkoro Ustaz, aja kamma matu makkeda tirini karunna sekke manennengnga mitai. Saya tidak mau seperti itu sampai muncul tidak ikhlas. Makanya nasengia, usuro memang ni paggalungi, aja ji mupitangnga, sekkena passu memang ni, iyanaro anukku ba mupitangnga. Tabe. Apalagi idi paggalungnge pas sekalian, maderri tu mario-rio ni mite galutta. Engka bali bolaku, nasessesso diangesso idi. To mappassangki. Ih, macawe ni tu mappassangki, Pak, makkeda sessumi duangesso. Sekalinna genne siminggu siruntu ka, ka siaga moisa na galutta. Nasenno e aja takkada. Cabana de to mallopi, nappa to luppa curu, de gayala. Namero naseng de to wissa makkada asewi moga sangki, Pak, to curu. Itero, Pak, padahal purani ro kira-kira nareke-reke makkada sikua matu e karunge. Wedding jaji benena pura toni maddeke-deke lai karo, makkeda tomi melli akkue, tomi melli akkue. Apa yolo pitu bene maddeke ji kumi massangki lakkainna. Iya. Ini saya ingatkan ki. Jadi iya tu makko itu maderri ro dalle e, Pak. Okkoni lagi sumpangnge, deni risseng makkeda dalle temu pa, Pak, maderri ti allua. Apalagi ko nappai rita, ai, tabe, iya Puang Allah Ta'ala ko melo male waramparanna atanna, mega carana, napanreangngi api, napinnongi panga, nebuarraki lasa, macenne mabbura, cappu dui abbura de napaja lasai. Begitulah cara Allah mengambil hartanya orang. Na degaga punata, makanya ko meloki magampang mabbere, ciddi kuncinna. Aga ero, aja nengka taseng anutta. Itu anunna Puang Allah Ta'ala. Merdeka itu tamarejji mabbere, kuterima kade ke anunna mana ji Puang Allah Ta'ala degaga, kan apa katanniang mukka di. Itu. Nappani tabe, macarepai gabae yakko de dipassu sekke'na. Warekki contoh. Iyako kira-kira tau riolo itu, letona riolo ladde. Apa iya wingerra ko loka saloe, Budi? Iyako melo kaddia wettuero depa gaga dinamu ko Massepe, to Massepe ka iya. Pacca matena to Allah kuang. Iyako Massepe wettuero, saya lahir 1977 di Massepe. Taung 85 kelas 1 ka SD. Depa ga dinamu. Iyako tollo saloe meddio, nappai makkeda tomatoae, "Buaki buju-buju, Nak." Tumi buana buju-buju to. Pallibu ero kessi e. Makkeda ka maka je carepa wena, ndo e, makkeda indokku. Timpaiwi, Nak, timpaiwi, mapaccing tu matu. Ternyata ero wae ku turi timpai, itimpai, iya nangka buju turi timpai wena, mapaccing tu wena. Makkoto tu waramparangnge. Iya nengka waramparang tuli massu sekke'na, massu sidekkana, mapaccing waramparangnge, yanre salama lino ahera. Tapi iya nengka buju de nengka natimpa-timpai, macarepa tu. Iya, lewat belle. Makanya kita ini pegawai negeri, Pak. Saya ASN, Depak. Ala namo adeceng ipassu memang ni sekke'e, nappa paterima yakke. Iya. Bahaya itu sekke'e. Makkasolang itu gagai ko de nipassu sekke'e. Iya, tapi ingat, iya ko to mappassu sekke, de nawedding okko masigi bawa. De nawedding assumbangeng sekke ko masigi. Tidak boleh zakat masuk masjid untuk pembangunan, tidak boleh. Iya. Aga pale tama masigi, purapi passu sekke'na, nengka lebbi-lebbinna, sumbangenni asenna, sedekah, boleh masuk masjid. Maderring ka to massekke 5000, sekke aga 5000. Coba gare pa tapikkiriki di paggalungeng, tania apa tu pa idi paggalungi, pabbere Puang Allah Taala. To malasami bawang, jamba-jambami bawang. Dega jaji. Masemmammi bawang, de talao, mo malo galutta. Cobanna manenna galungnge. Makkeda galungnge, je managa tau madisi nasellai punnana. Cobanna manenna galungnge. To, idi de napaja perhatika galutta. Tapi sini teman-teman bikin kehadiran tabe. Itu adalah pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini penting. Nah, jadi iyakko mala engka biasa urampengi paggalungnge makkeda tabe, kira-kira nappa tengkalinga. Duang rupa tu balawo. Engka balawo langi, engka balawo tana. Waggurui wettukku pesantren pai. Ternyata sikennai ayatna Puang Allah Ta'ala. Allah mengiring kodok, Allah mengiring banglalang, Allah mengiring sejenisnya sebagai peringatan pada manusia. Jadi engka gurukku yaseng Ustaz Bukhari, apa biasa nengkalinga makkeda engka balawo langi, nalai sara wettuero tomatoe naseng, malai bessi, napacenga iko galungnge, naponriase cacana. Naponriase cacana ro bessi. Ternyata elei engka balawo tappaca okkoro bessi. Maka mereka tambah yakin bahwa ada tikus kiriman dari langit yang mengiring adalah Allah. Kenapa? Sebagai peringatan kepada manusia yang tidak memperhatikan zakatnya. Silakan coba. Iya. Jaji de nasiaga ni lo Puang Allah Ta'ala sini tomatoa malebbi kengka tadi tali sare sekketai. Itu. Iya pale ko de nagenna sipassakar makanja jaga mata. Tabe, lengi tu selak sekke, lengi sidekka. Iya ko sekke engka bilangenna, sikoappi masu sikoewe. Iya sidekkae siagi-siagi. Iya sekke'e engka wettunna. Iya ko paggalung purami mappassangki. Iya to sidi penne ulaweng, engka to tu maderri ulawanna sisikku. Wai, deje nakedo sikku na ko le botting. Makkalebba kepputtu menje tiaga makuke pa atikku ilaleng massumu ka jeru sekke'na. Tabi. Akkamma tuli tapake ulawengnge ri tapassu sekke'na. Iya ulawengnge, iya ko turi ipakai, cicemmi nawajiki sekke. 2,5%. Siaga yaseng ustaz? Iya ko 1 juta 1 garang, to? 1 juta 1 garang. Berarti ko 100 garang ulawetta, berarti 100 juta. Iya ko 100 juta siaga sekke'na, ilalenna 1 juta 20 mi 5 sebbu nillau Puang Allah Ta'ala. Tarekenni, iya ko 10 juta 250, berarti ko 100 juta 2 mi juta sitengnga nillau Puangnge. Siaga pi monro? 97 juta 500. Mega mopi monro e. Cicami passu. Tapi iya ko engka tau parakei ulaweng batangan, sekarang kan ada emas batangan, Pak. Itaro ko bolae, 100 gerang, narapi sitaung, passu sekke'na. Narapi sitaung pemeng engka mopi, passusi. Ke di mana marepe passu? Terus engka mopi, sukkuru ko engka mopi. Mana ka jadi tapahang iro? Ah, ini perlu dipahami, Pak. Nasabanna massu manengngi sekke'na tau mege dalle'na, tau mege waramparanna, paggalung, tau sogi, dan semuanya kalau zakatnya, degaga tau manre mapeddi-peddi pasti di kampung. Makanya ada pendapat itu, iya ko idi pakkampongngi mappassu sekke, aja jolo mupassui sekke'mu. Nasa magai pura taddekeng itu bennengngi massu manengngi sekke'na siddi pakkampong, iya nawajeki sekke, degaga to manre mapeddi-peddi kutu kampong. Itu sudah terhitung, Pak. Tapi mega marekke, mega makeddi, mega magengkeng. Tiga bubuan itu keddi parakai. Enang kata makeddi. Mamana itu. De napaja ningerra te. Malasami bawang, nasa malasai tau keddi e. Engka tau namette makkeda, "Ih, macawe ni atu mate." Isenna matei nasai, mate la keddi. Mate naseng Aji Keddi. Ih. Sekalinna mate Aji Keddi, engka si anakna. Engka panci-pancingi makkeda, "Cedde nae." Wi, makeddi nasai, ambo'na mopa. Makkeda maneng kan sasa terkenal ambo'na makeddi. Engka tomatoa mette makkeda aja makkeda ambo'na, ninina mopa metto makketo keddi. Coba, Pak. Inaro wasana ke di mamana tu keddi ya. Seterusnya, kembali kepada persoalan. Jadi, lisuki memang sisi ke salawat. Jadi, makkukkue Pak e, iya mo batta pole lisui. Nappani tu salawat, insya Allah, napabelaiki pole abalae. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." De napanonnoi paccallanna Puang Allah Ta'ala siddi kampong, narekko engka ko Muhammad ri tengngana kampongnge. Tapi pekkoni makkukkuewe, deni ga nabitta. Ah, oleh guru kita Profesor Doktor Nazaruddin Umar. Makkeda gurutta, iya ko engka tu tuli baca salawat ku tu kampongnge, samanna napakengka ale malebbina nabitta. Insya Allah terjauhkan dari bala itu. Makanya nangnge dipattenengnge, insya Allah passalawatki. Itu. Assalawatki. Luar biasa itu barakka'na salawat. Ini. Seterusnya. Iyaro nabitta di samping nangnge cinta sampai irampe-rampei, yang kedua, iyatu ko ipoji agagae, iyaccuri kedona. Maga mpekedo nabitta? Tabe. Wingngerang ladde gurukku, makkedena, aja musappa iyaro kurang ajara'e. Iya ko engka tau lalona aja lalo micawa. Kalinga ya. Iya ko engka tau lalona aja micawa. Ko meloki micawa na engka tau lalo, perrengngi cawata. Makkeda magai, nasengngang maniha alena te mucawa-cawai. Satu. Yang kedua, pappasenna gurukku yaitu pesantren. Aja lalona muammiccu ri wettu engkana tau lalo sideppeta. Magai, makkeda sengngang maniha alena te muammiccuang. Nah, iya maksudna iya bicarewe aja musappai na tersinggung tauwe na mapeddi atinna tauwe. Ampe kedona maneng Nabitta ipa. Makanya Nabitta, wettunna engka tomatoa majjenne, sala-salangngi batena majjenne. Nabitta memmamparangngi nakkitaurengngi yakko tersinggungngi. Asa je tomatoa e sesa, Pak. Iye, melomi lepodammi, lepattujumi, nasengngi pagguru, nasa, macoaka na iko. Apalagi ko bangsanaku kasiya pagguru, tena sa anak-anak muana. Biccu topo. Asa je ko tu mabiccu, Pak, rummuki napandang-pandangin te tauwe. Iya. Okko ka Madinah menunggu waktu iqamah. Engka tau sideppe natanaika, nasa dari mana? Ka dari Indonesia. Keda haji apa? Ka haji plus. Subi, apa usahata? Atikku ilaleng napandangi te sikassa tau gigi. Maneng kana tanaika makkeda apa usahata, bettuanna maga tapoddi ko haji plus, na masuli haji plus e. Makkeda ka tidak punya usaha, Pak Haji. Kenapa boleh bisa berangkat plus? Waktu itu tahun 2015. Itu, makkeda ka tidak ada ji usahaku, Pak Haji. Kenapa boleh bisa berangkat haji plus? Tabe, Pak Haji, saya dipanggil mendampingi jamaah haji plus. So, oh. Engka to kampung pole maccarama, nappa ka tama yawana pestae, makkedai tauwe, "Sibici-bici wangkalinga puro." Nasenningare mobbi anana maccarama. Allah. Kira-kira 7 tahun yang lalu kejadiannya. Atikku ilaleng, maje nengka naseng anak-anak kasi tau. Taroni dia. Sekalinna tudangnga, engka nallo bicikka. Makkedai, "Cinampani gare maccarama ndi ah." Ka'bah. Ka'bah. Amo 5 menne jaji to Pung Aji naseddei pudattu ma, apa engka ro naseng punggawae we, engka me nalawi benena bos e. Yapo ya Ka'bah, Pung. Tudani, menre na maccarama, de nagenna 10 menne. Sekalinna nona tudanna, engka ro pabbici lisu. Nasemata cinampe mi. Kada ka, ase dinna makkada. Nakkada, "Musi jakko makko murung di." Ka de na cocok menre ki Pung Aji Pak Noni. Madde, saya belum ada masalah. Pulang. Engkai punnai acara macai, Pak. Bayangkan ko yawana pesta ye. Makega tau, manenna-nenna ko yoloku, "Ustaz, kenapa sebentar sekali ceramahnya? Tidak sampai 10 menit." Kata dampengeng ka Puang kenangi, bici ka makkeda cidampeni, kegero, jallo kaka. Deo kedo. Tapi karena macai i macella ni matanna, ai makkedde na jallo ka kero Bu Aji. Ustaz, tamu miro, maneng kero tengkalinga bacana. Maka taddampengeng ka Puang, alena nangi bici ka. Ini pembelajaran buat kita. Makkeda iya ko to tamu, aja ni idi memang atur. Bangsanana loki bolana tauwe. Tappai runtui kaderana monriasi ajena, aja na urusu'i. Ako pura na temecoki, jadi nabissai to. Aina pokokna ammekko-mekko batu mitai. Wedding moki makkutana, aja ni di lengi tu ko yakkutanangi, lengko idi memmatoro tauwe. We, lettui manna nasai, pakanja-kanja kaji kaderamu, kan kaji makkui. Ini satu gambaran, bangsanani di ibu-ibu e. Iya ko idi meni mappattaja, aja na je talao. Iya, lettu okoro, alena maseka lisu, aja na je mulau. Iya. Engka tu cedde. Tabe. Iya ko minri paccaramae, aja tabbici. Kalelleng sedding. Aka ini kapa tu nak bicigang? Balai kuburki mabbici napa mita siki. Nah, iya, idi marummuki marica ori jadi. Yang kedua, iya ko mitai jange, aja na jange cuku, idi cukuki jange. Wi, nakkai makkui nappaki nita. Aga bettuanna ro, makkai matane dicuku makkui. Ini pembelajaran dan ini sunnahnya Nabi. Kalau Anda ingin dihargai, belajarlah menghargai orang. Katome opole maccarama, Pak. Mappanre ni tu mappabuttingi, mappanre. Ka wi, men kaji mappanre ki. Engka namatti makkeda, "Acara mamatokki, Ustaz, to manre mato." We, makkeda ka Bu Aji, idi na maccarama nia manre. Iyana to makkege, de ni sesengi perasaan. Makanya, Bos sekalian, saya minta maaf. Inilah hikmahnya. Jadi, iyaro nangnge Nabitta, iyaro tomatoa pekko carana, tania alena mamparang, napodangngi Sayyidina Ali, "Ali, ki jolo le. Engkaro tomatoae, iya ko majjenne i baja, ajjenne ki ko sideppena." Ternyata ero Ali natajeng, sekalinna engkani ero tomatoae majjenne, lari toi Ali majjenne ku sideppena. Iyaro tomatoae naperhatikangngi carana Ali majjenne. Makkanawa-nawa-nawa toi makkeda, "Iya ga jero sala-salang Ali ga? Ma de napada-pada caraku." Tapi makkeda ero tomatoae, "De na mungkin Ali sala-salang nasaba alena macawe okko Nabitta." Pada akhirnya mengikuti cara wudunya Ali. De nisseng alena, makkeda, "Pagguruki tu." Itulah caranya Rasulullah. Engka to nengka Nabitta okko ilaleng masigi'e, mabbicara sibawa sahaba'e, tappa engka oni ettu. Battuanna tappa engka taccipi rekeng. Saking semangatnya sahabat, dega mennu. Tapi Nabitta nengkalinga iyaro. Pura innang ro maccarama Nabitta, napodang manengngi sahaba'e makkeda, "Makkukkuewe to pada massu maneng majjenne." Jaji, dega misseka niga mettu. Ya poa idi, nappai mabbau to sijello-jello na. Iya kapang mettu, tania tu. Aja muka jello-jello. Maderri sijagguru tauwe patu gara-gara tu. Ini tadi takkaburu. Macai jello. Nah, jadi ini makanya itu wettu, Pak. Tambahami. Kak biasa menemmuki kapang mettu to. Itu wettu tellung rupa. Engka ettu moni. Nigi-nigi mettu nammoni batal. Magi-magi oninna. Yang penting moni. Sisseng maneng moni na tue. Iyako bacana pakkacapingnge, ya, engka makkeda caus. Engka to makkeda los. Terus engka to ettu tu de noni. Tapi mabbau. Batal. Ya? Iya tasedding, engka makkeda engka sedding mabbau, batal. Kentu yang ketiga, ini yang menjadi persoalan. Was-was, maksudnya seakan-akan ragu ki makkeda mettu ga jero, dega. To? Pada ko mallolisui. To, biasa makkeda, mettu ga jero, dega di? Iya sala detto nammoni, detto nabbau, tidak batal. La yansarifu hatta yasma'u sautan au yajidu rihan. Makkeda Nabitta, lanjutkan sampai engkau mendengar bunyi dan mencium bau. Itu perlu dicamkan dengan baik. Iya. Nah, seterusnya sininna tomatoa malebbikku engka hadiri. Jadi, iyako Nabitta makkoro carana supaya de'na tersinggung tau. Iya. De nawedding marommo to tu engka tau melo mappagguru naseng, mattagur'i, mappatuju, tapi caranya yang tidak benar. Namo deceng melo ipalettukangngi tauwe, ko tania ko tengngana madecengnge, de nulle tarimai tauwe. Tengngerangngi. Contoh, engka masigi pura leppa massempajang mangeribi, makkeda imangnge, "Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Makanya engkalinga to, tapi salai. Jadi, upodangngi ero sideppeku, maka imatta ga ero, makkeda iye. Ka biasa moro yang parang-parang ero ahad. Ka de nalampe okkoro, makkedami ahad. Makkeda ero sideppeku, pura mo yang parang, Pak, makkeda iko lo pale imang. Ternyata okkoi tengngana tu egai namparang. Masiri memang tau. Itu. Jadi saya alhamdulillah, engka masigi unri leppa massempajang issa, iyaro pabbangnge makkeda, "Asyhadu alla ila-," to, biasa ki mengkalinga pabbang makkeda to? Itu kesalahan besar. Asyhadu Allah, salah. Yang benar, dengarkan. Asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu alla. Tania asyhadu Allah. Tania Allah paleng Allah koro. Mega kasi pabbang makkoro. Jadi iyaro masigi'e pura onrong leppang, kebetulan ku Pinrang. Massu maneng meni passempajang issae, iyaro pabbangnge napeddei lampue. Iya tettomu pakkoe. Utajengngi. Massu maneng tauwe, peddei lampue. Kedi massu, utahangngi. Idi nangnge baddi, kedi ustaz. Ka, weh, makanja saddatta. Alhamdulillah, turidi isuro, Pak. Kangkami cedde mi pattuju, aga ero maka tania tu asyhadu Allah. Kada, oh, tania aga pale lapaleng Allah koro maka tania. Kedi aga pale koro ka alipu, nung mate, lameng massu lekka. Makkeda bacana Allah. Makkeda ro pabbang, la ittaku sala-sala diga mamparakka. Makkedaka, aku le nisette tauwe, Pak. Nasa terima kasih banyak Ustaz tapodakka. Magai nasaba dua-dua ma. Makkero carana. Jadi ko meloi pagguru te yampara te pattuju, isappai onrong makanja'e, nepodatte sibawa madeceng, maka orang akan terima dengan baik. Itulah Nabi. Seterusnya, Nabitta itu orangnya penyabar, Pak. Iya ko mabbicara sabbara i tauwe, oh, luar biasa. Aja mona yala maneng sabbarana Nabitta. Iya. Iyaro Nabitta, iya ko mello masigi'e, engka tau buta tuli leppang natimpu. Tei. Iya ko natimpu ero tau butae, manenna siro tau butae, nasahe, misseng mombo yasengnge Muhammad. Makkeda Nabitta, iye, magiro nasa penjahat loppo iya tu. Padahal Nabitta timpui tau buta. Iya nalo masigi Nabitta leppasi timpui, manenna si. Aga napau naseng aja lalo muacciori mbo itu agamae nabawai Muhammad. Pabballe ladde tu Muhammad tu tau jasipa. Apakah Nabi marah? Tidak. Natimpu moi. Padahal maka kanja lai sadu, bennengi di ro. Cabanna idi to. We, iya je timpu kue. Mucurita jakai, tapi pakko bami. Tapi Nabi apakah marah? Tidak. De tu natera komentar makkeda Nabitta, oh iye, oh iye, ba. Baja silo timpui, de nametta, mate Nabitta. Ada sahabat yang menggantikan. Iyaro sahabat e, nappai ciceng natimpu. Makkeda ro tau buta, jolo, jolo, jolo. Ai, de napada nasengngi pattimpu e, wenni. Makkeda toi sahabat ero, "Ai, de iya moje, nasahatania." Nappakku nasa tabelle. De nakkoe, iyero pattimpu e nasa sare nesso, alusu carana, upoji. Makkeda sahabat, "Mate iye tu tuli tettimpuiki." Makkeda ro tau buta, "Niga memang iyaro?" Makkeda itu timpuiki sebenarnya ale malebbina Nabitta Muhammad. Wah, borang pati nasella tau kanja pale waseng tau ya. Pada akhirnya orang buta ini menyatakan diri masuk Islam karena akhlaknya Rasulullah. Jadi tabe, Pak, itu yasengnge selleng makkampe-ampe madeceng. Iya ko engka passempajang kurang ajara, taniapa. Iya ko tuli marasami, marasami itu, ko engka tu maka saya ini paling sunnah. Saya ini taat beribadah, ahli jamaah, tapi kurang ajara, taniapa. Engka turu'na tu isengnge etika akhlakul karimah Nabitta tu. Makanya Nabi, Pak, tabe. Nabi disanjung dalam Al-Quran bukan karena ibadahnya, bukan. Tapi Nabi disanjung oleh Allah itu karena akhlaknya. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad coppo'na ki to makanja'e sipa'na. Jadi Nabi disanjung oleh Allah bukan persoalan ibadahnya, tapi apa le? Persoalan akhlaknya. Makanya, sini teman-teman lebih kengke hadire, kebanyakan orang masuk surga nanti itu termasuk bagian daripada karena akhlaknya baik. Iya, makanya anakta, iyaro lagi Bapak Ibu, anak-anakta tampi madecengi, tapaggurui mabbicara aja na kurang ajar. Apa engkana anak imang keje we, anummu, iko, iyo. Idi tomatoae, iya pakko runtuka anana mabbicara kurang ajar makkoro. De na mabela wateku massappa, maka indo'na makkua tu. Tabe, Pak, tabe. Itu nasaba guru yang pertama di dunia itu adalah ibu. Itu. Coba kere, iya ko to matoa matika metto, makkeda bang anakna iya, tappa langsung tu nategur, iya ko to matoa makanja. Jangan bilang iya, Nak, bilang ke iya, ndak bagus itu. Yang bagus itu bilang ke iye, idi, anutta. Begitu pendidikan kita, Pak. Saya itu, Pak, setahu saya dan seingat saya, tidak berani saya bilang sama indokku, "Enummu, iko." Tak berani, Pak. Nasaba makkuri ti, Pak Guru, kita biasa ni. Iya mana ko malanggar na makkeda iyo anummu dini yang parang-parang. Ai, tuli makko tu matu terru. Magai pendidikan na indokna makkoro. Saya minta maaf ini. Makanya anakta arahkan ke mana? Arahkan ke pesantren. Supaya apa? Akhlaknya bagus. Itu. Nah, seterusnya yang terakhir, melo palettu ke mana kidi? Makkeda, di samping tadi mengikuti akhlaknya Rasulullah, engka totu sipa'na Nabitta selain sabbara, iye, narampai nakorangnge, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Muhammadur Rasulullah." Ya. "Walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum." Yaitu naseng Nabitta, orang-orang yang bersamanya adalah orang yang keras dalam kekafiran. Artinya, de'na manyameng nyawana mitai, yako talle-talle jago kampungnge, nalai sara nakkamparang. Tapi ruhama'u bainahum, tette'i napakanjaki assisumpungenna padanna rupa tau. Nah, tabe, yako yaseng ale umma'na Nabitta, macawe mattoddo tauwe. Ajakkamma de to sewada gara-gara attoddokeng. Pole ka Tancumpurai maccarama daerah Wajo, makkeda Pak Desa, engka tau naseng okkoe gara-gara attoddokeng, na de nasewada benena pada akhirnya massara. Jadi menre ka maccarama, upodangngi jamaah ko Tancumpurai adakku, de nagaga tau pada-pada arogiangenna nasengnge Pak Desa, gara-gara attoddokeng napaja mattoddo. Apa masserangngi? Karena beda pilihan, siapa aja mappangewang, masserangngi, tapi paja tu mattoddo. Iyana riaseng gara-gara attoddokeng, napaja mattoddo. Jadi ajaki gaga sala-sala, idi rugi, idi messangi tu rugi, idi messangi rugi, ko to sala-sala tu de gaga bubuani sala-salai. Mabbali bola ki to sisala, jangankan makkeda otono, namo pajjina siladde tokki lepa ko sisala kita. Tapi ko to siama-ama, silele tu dalle e. Maggere bembe ki, ingera bali bola e. Manyameng jena. Ramalangi matu, diga kulkasta to, tapi engka kulkasna bali bola e. Ellini paddoko esa. Pura tataroi wae, wedding mogi pappiru masappo 20, iyako mateddai ale 10, cocok ni pakkoni tu. Ite? Melli bali bola motor, idi helleng na yelli, Pak, de ulle melli motor. Helleng na telli idi. Paccoka sappo lo pasae, kede diga helle, kede kamu hellekku. To sigandeng-gandeng. Intinya apa? Iya assisalangnge, makkeda Nabitta, "Man arada ayyabsuta lahu fi rizqihi," nigi-nigi to missegeniangeng dalle'na, "wa yunsa lahu fi asarihi," ilamperi umuru'na, "falyasil rahimahu," pakanjaki sumpungetta padatta rupa tau. Demikian, mari kita tutup dengan atau doa ya. Ada. Demikian, saya akhiri dengan ucapan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.